Нимӗнле ҫирӗп йышӑну та лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрӗпех тасатаймасть. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те чи кӑткӑс ыйтусенчен пӗри. Контрафакт продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Ҫакнашкал тӗслӗхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Шупашкарта эрех вырӑнне спирт шӗвекӗ сутнӑ икӗ арҫынна судпа айӑплаҫҫӗ. Вӗсем иртнӗ икӗ ҫулта Казахстанран Чӑваш Ене суя продукци кӳрсе килнӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Февралӗн 17-мӗшӗнче «Газель» автомобилӗсемпе маркӑламан продукци илсе килнӗ чухне ҫак ҫынсене тытса чарнӑ. Следствипе оперативлӑ ушкӑн айӑпланакансен Шупашкарти тӗрлӗ районта вырнаҫнӑ гаражсемпе хваттерӗсене тӗрӗсленӗ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухнӑ май хими тата криминалистика экспертизисем ирттернӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсем туртса илнӗ продукци потребительсен пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ пулманнине ҫирӗплетнӗ. Следстви ӗҫне 50 ытла свидетеле явӑҫтарнӑ. Следователь ыйтнипе айӑпланакансен автомобилӗсене арестленӗ, айӑпланакансен тӗлӗшпе килте хупса усрамалли мера йышӑннӑ.